kas sa oled valmis rohkima? Tseenivahetus. Sest mina olen teine osa, sest teile meeldis nii väga esimene osa. Iga inimese kohta räägib väga palju see, mida ta on likinud TikTokis minu arvates. Ja sellega on see, kui ma likin, siis ma ei mäleta. Paed like, sa näed järgmist mitu saadat TikTokki ja see on meelest läinud. Ehk mul on enda sama huvitav vaadata, mida ma likisin. Võtame selle aasta algusest, et pane ennast mugavalt sisse, sest see on meie chill õhtu. See on minu ja sinu vaheline teema siin peale. Võtame aja maha, istume. Võibolla isegi naerame koos, me ei tea, mis meid ootab. Naisterahvas! Emotsioonid. 50 halli varjust. Ta on nii funny gal. Mis see on? Hamster või? Kus ta on? Oh my god, kus ta... Aa, ta on lihtsalt... Issand juba! Ma mõtlesin, et ta läks kurvast tal või mingi peas on out, aga ei, aa, ta on paruka vahel. Jesus Christ! Okei, ma arvan, me nüüd jõudsime sinna punkti, kus asi läheb imeliku. Okei. See on nii halb. Ma ei taha kunagi, ma ei taha ikkagi haigeid saaks. See on õnnetus. Stressi olukorras ma lihtsalt naeran teine kord. See ei ole okei, aga teeme nii, et see on sõike hukkamõistu vaba tsoon. Ala. Koerat. Mis tema kõhtub? Teka ta ei suure. Issid jumal, ma mõtsin kore, et ta suri ära. Sest tavast on sellised trendid ka, kus on see, et näidatakse koera ja järsku enam ei ole. Aga noo, vaata seda. Ma muskem, no vaata. I have some good news and I have some bad news. The bad news is Willoughby is dead. But the good news is... Kes on Willoughby? Ta on surnud, aga ta toppis. Ta tegi oma tibus toppise. Oi. Ei, me ei charge, me ei charge. Igu me edasi. Igu seda mamma. Christian! Kristjan omas mahlas, Kristjan omas marinaadis, ütleme selle kohta. Kell 2 öösel varastamas toitupotis. Okei, mitte minu Jamaika ema, vaid minu Nõukogude Liidu ema. Sorry ema! Tuffel käes. Okei, kutid, te peate seda nägema lihtsalt. Kõhuke ja pannkook. Ma ei tea, kellel veel teevad vanamaid, kõige paremaid pannkookaga. Nii. Vaadake nüüd seda trikki. Lõikad keskelt atsaki. Siis tõstad kohukese siia joone. Soovitan. Tahaanja. Siis tuleb lupsti. Ja siit omakorda lupsti. Siit omakorda lupsti. Ja meil on lihtsalt valmis üks imeline rap. Ja ta kirjutas siia ka, et kogu kredit läheb Hensu Kustale, sest tema on selle produkti loo. Produkti loo. Aitäh sulle, see ei kõige kõvem asi selle aastal. Teate, see läks mulle väga hinge, kui ma vaatsin seda esimest korda, aga ma olen lihtsalt väga ülimalt meelitatud. Aitäh sulle ja proovige järgi. Mis on mu mäleta seda video? Ja ta pai lihtsalt läbi. Oi, või ta arvab. Oh, paga! Es hora de comer. Es hora de comer. Ma ei taha naerda enam. Oi, kurat! Ta sõida käe ära! Ta kaksikude või kaksikvend sõida käe ära lootes. Kissat! Natuke inimese näeva kassan. Vaata, kui ta vaatab! Taves kassid vihkavad inimesi. Aga tema ei vihku vaad, tõudest hoiata kett. Vau, mul läksid peaaegu silmad merjaks. Okei, ma ei taha, ma ei taha. Pidime naerma siin videos, mitte mingi... Mida? Vaata teda! What the fuck? Paeme edasi, paeme ruttu edasi. Tema viimased päevad eesti keele klassis.
parle du Minä olen Abby. Minä parle du mon Dieu. Is venite? Tere? Kudje? Washe? Toilet? No, no see on veid siuke, see puudutab. Ma ei taha kommenteerida seda teemat, lähme edasi. Dad, it's time for dinner. Oh, you're gonna take the dog for a walk already. Okay. Oota. Dad, it's time for dinner. Oh, you're gonna take the dog for a walk already. Kas sa saad aru? Ta isa ja ta koer on kremeeritud. Kremato ja tuhaks tehtud. Pihuks ja purn. Mida sa ütled eesti keeles? Sest nendes kahes kastikeses oli tema koer ja isa. Tuhastatud. Esinevas rottidele, et nad musta katkuga ei nakataks. Mina jumpstylemas lindudele, et nad mind linnugripiga ei nakataks. Oi, see on halb, see on halb. See kõik on väga halb. Oh, I'm coming, bitch. Oh, wow. Did you see that, bitch? Did you see that, bitch? Oh my god, täna hommikul Max ründas väikes poissi. Oh my god, põin maha oma või? Siis nad otsustasid ta ära matta, selle poisi siis. Samuti ma olen täna ka teie tõlk, sellepärast et mu ema vaatas eelmist videot ja ta ei saanud mitte midagi. Tõlki sellist kuredi teksti, mingi tuhastamisest ja mingi... Kuulge, tänane video oli viga, mul on tunne. Mul on väga ebamugav. Oh my god, mu kass on olnud totaalne loh. Kuidas sa ütled kante eesti keeles? Libakas. Ei, noh. Kui laljakas sõna see on, või? Mu kass on olnud totaalne kant, nii et ma otsutasin, et ma ei taha teda enam. Isand Juman, mis siit nüüd tuleb? Tehke palun enda pakkumise kodus enne, kui ma... Isand Juman, ega ta magama ei pane teda. No, ma arvan, et ei näinud seda ette, et oma kassist vaivad. Ma arvan, et ma ei pea kellelegi seletama, et need kõik on naljad ja see inimene ei teinud kassist päris vaipa. Sest ühes kassist ei saaks nii palju vaipada. Mitte ma teaks, aga ma arvan. Loomakaitse varsti eristab vaatel. Nana. Sorry, nüüd ma võits vaipin jälle. Me ei räägi sellest, me oleme edasi. Seni! See on kõik, oh my god, Seidi! Seidiga rullikatega sõitma. Jätke palju like, kui te tahaksite, et näiteks me läheks Seidiga rullikatega usutama. Seidi ei tea praegu sellest mitte midagi. Ja ma ei tea, kas ta nõus on, aga... See oleks valus video. Aga samas see jää peal on iga valus. Guys, look, I found my sister dead on the floor. It's just like that game. It's just like Among Us. I just got off the phone with the cops. Body reported. Oh my god. Oh my god. Okay. Oh. Jälle! Jälle! Jälle on niimoodi, et ma ei saa seda. Ma väga vabandan, kui siin on nooremad, kes vaatavad ja nad on veist traumeeritud. Aga nagu, vaata mõja, vaat siin! Igataes, ma tean, see oli väga veider. Ma loodan, et ma siit ära ei ehmatanud ega hirmutanud jällegi. See esimene osa oli juba päris hulle, aga noh, ma arvan, et see osa on veel hullem. Igataes, ma lähen mõtlen nüüd oma elu üle. Nii et näeme juba järgmine kord ja jäta esempikendus pöial üles. Ja palun saatke mulle tagasi seda Instagrami, sest endiselt YouTube ei lase mul kommentaare peale jätta. Nii et nägemise, nii I'll be on the way. Cause we hate waiting.
say this one. This is a story like that. Wow, the drama, the plot twist. What's it about? This approval you're after. Well, that's not how you find it. Do you really enjoy living a life that's so hateful? Cause there's a hole where your soul should be. You're losing control of it, and it's really distasteful. Fuck you, thank you. Oh my fucking god. Oh my, sorry, mida? Ma vaatasin nagu terve filmi praegu ära, mingite mänguasjade kohta. Sorry, ema, ma ei viitsi tõlkida, aga see... Oh my god. What? What? Ma ei tea, kas ükski TikTok trumpab nüüd seda üle. Aga no vaatame, üritame. Nii et jääme juba järg... Wow, ma klitsisin täiega praegu.